Lemes, semua tembok kan lemes. Lu kagak ada. Nih, lo baca alamatnya, lu pulangin cepet-cepet sekarang juga. Kalau kagak gua timpe lo ya. Udah, Jul, apaan sih lu ada sendiri? Ada apaan sih ngomong main kuat-kuatan kayak nenek-nenek nggak dibelanjain? Mamang, nih temenin si Naim nih, balikin motor. Ayo, Ti. Ye. Heran sama saudara pada main keras-kerasan ngomong. Ada apa sih memang, Im? Tuh, Mpok marah-marah mulu, suruh balikin di motor. Emang motor siapa? Bang Romi. Romi yang beliin? Emang kenapa? Nah, kebeneran nih. Beneran apa? Gue minta beliin angkot atuh. Wah, ini aja suruh balikin, diangkot lagi. Dan Arab. Emang lu yang beliin? Kalau apa gue punya angkot, siang gue narik. Malamnya gue nampang ke rumah si Rokaya, biar dia panas hatinya sama gue. Awas ada orang tuh, Lek. Tubruk lagi. Lu tahu nggak rumahnya? Tahu nggak? Tahu. Lah mana? Nanya mah setan orangnya kagak. Gak ada orang siang hari gini. Ini nanya di sini nih. Ini kali ya, Bang ya. Oke kali ya nanya aja dulu. Ah, besok-besok gue nggak pakai helm, ah gelagapan Im gue. Sama gerah. Lihat dulu, Iya. Mang, mana alamatnya? bener ini alamatnya. Ya udah masuk. Ya udah. Ayo. Iya, Mang, ini Mang rumahnya, Mang. Ini. Iya. Lek, rata-rata orang kalau kaya ya, rumahnya pagarnya tinggi-tinggi banget. Gua tahu itu, supaya jangan dimasukin kambing. Oh, so tau, bukan kambing, Mang. Dimasukin maling. Lek, yang namanya maling mah jangankan di pagar baru 10 meter. Biar tingginya setengah langit, tetap aja maling bisa masuk. Rumah apaan, Mang? Yang pagar semua. Itu rumah Bang Rojak yang tukang pagar, pernah kemalingan. Udah ah, jangan ngomongin soal maling. Lek, kalau gue nih jadi empol lo, motor udah dibeli sama si Romi, nggak bakalnya gue pulangin lagi. Ya, tahu deh, Mang. Maunya juga begitu. Bang Romi itu udah ikhlas banget ngasih Alek motor nih. Empok aja yang terlalu megang prinsip. Ah, udah tau deh, Mang ah. Empol lu taruh egois, empol lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lek, Dari siapa, Pak? Ini benar rumahnya Romi? Iya, benar rumah Dian Romi. Orangnya ada? Ada di dalam. Oh, saya dari kampung. Udah kenal saya belum? Enggak, belum. Saya Bulu Gonjales. Kalau saya Alek Belek. Oh iya. Kalau gitu silakan aja masuk dulu. Iya, saya ngambil motor dulu, Mbak. Ya. Udah, gue yang bawa. Iya. Sini pegang helmnya. Bisa nggak? Ah, jangan ditanya soal motor, mah. Yuk. Dorongin. Ya, gimana masuk gua aja. Ini gua ngegencet. Ah, gimana sih, Len? Ayo dorong dong. Tuh, baju gua kesangkut tuh. Ayo. Ada tamu buat Ade. Siapa? Namanya Pak Buluk Gonzales sama Mas Alek. Ya udah, bikin minum deh. Baik deh. Kasih ya. Iya. Assalamualaikum. Salam, Lex, Bang Gonzales. Aduh. Baik. Iya, Bang. Tadi telepon ke kantor, katanya Abang masih di rumah. Makanya Alek ngomong mulu langsung ke sini. Iya, hari ini abang nggak ke kantor. Sakit kepala. Hah? Sama dong sama Mpok. Mpok juga puyeng palanya. Makanya nggak berangkat dagang. Mas Romi nggak merek kambing? Piara kambing? Ya. Ya enggak. Siapa yang piara? Jangan takut, ada Gonjales. Enggak. Kita bikin kandang sebelah sana. Rumputnya kan udah ada. Jadi kita nggak pusing lagi nyari rumput, bener nggak? Ah. Waduh, udah. Nggak usah ngomong kambing-kambing. Masuk dulu yuk. Oke. Silakan. Iya. Nah, di sini rumahnya saya. Loh, kok lepas pakai aja? Aduh, jangan ah kotor. Pakai aja. Jangan, nggak jangan. apa. Pakai kotor emang juga kotor. Pakai. Bang bener, Bang. Bang bener, Pak, pakai aja. Nggak apa-apa nih. Nggak apa-apa, kotor nggak apa-apa. Pak. Iya. Mas Romi, Ya. ini apaan? Mana ini? Nih yang ini nih. Iya, lampu gantung. Terus masangnya bagaimana? Gampang nih nggak pakai tangga. Oh, pakai tangga. Ya iya pasti. Tangga terbang. Nah ini bapaknya Romi. Oh. Pak, nah Pak, ini pamannya Julia, nah adiknya Julia. Perkenalkan saya Pak, Buluk Gonzales, ladies and gentlemen. Alek belek Om. Belek. Iya. Saya dengar dari Romi katanya kalian asli Betawi. Tapi nama-nama kalian kok Gonzales, Alex seperti orang barat ya? Begini Om, memang saya kelahiran Citerep, tapi emak dan bapak Australia. Ngomong-ngomong, mari silakan duduk Om. Yuk, silakan. Iya. Lex, Lux, Lux. Bikin malu, jangan bikin malu. Ayo duduk dulu aja. Mari, mari. Ya, silakan duduk. Silakan, silakan, Pak. Maklum dah keadaannya nih Pak. Bang. Ini boneka. Kok takut boneka? Boneka doang kok takut sih? Boneka. Ya udah, nah. Lex, duduk. Duduk. Saya kirain macan bener Pak. Nyasar kesini nggak? Ya itu Mas Romi, dia nih nggak ngerti pelang. Saya bilang ke kanan, dia masuk ke kiri. Akhirnya nyasar. Ya udah, nggak apa-apa, yang penting nyampe ya. Aduh, Pak, habis biaya berapa nggak bikin rumah nih Pak? Ya udah lupa. Udah lama. Udah. Mau minum apa? Yang panas, yang dingin? Gak usah ngerepotin Mas.